Schéine gudde Moien bei Vu Fall zu Fall. Mir schwätzen haut iwwer Adoptiounen. Voilà, ech wëll e Kand hunn. Sinn ech alleng, hunn ech eng Fra? Dat wäert de Roy mer elo gläich beäntweren. Muss ech eng Fra hunn? Kann ech och alleng e Kand adoptéieren? Wou kréien ech et hier? Wéi maachen ech dat? Wéi komplizéiert ass et? Wéi enge Konditioune muss, wéi eng Konditioune muss ech erfëllen? Wéi eng, wann ech ween sinn, kréien ech sécher keen. Voilà, déi Saache wéilt ech gär wëssen. Also wa mer vu klenge Kanner schwätzen, déi adoptéiert ginn, schwätze mer prinzipiell vun der Adoption plénière. Dat heescht, Kanner sinn dann net méi an hirer Famille d'origine, déi iergendwéi entweder net méi liewen oder déi déi Kanner eben net konnte grousszinn, déi ze vill am Misère waren, déi se zur Adoptioun fräiginn hunn. Prinzipiell kënnen nëmme Koppelen esou eng Adoptioun maachen. Et gëtt zwar en Arrêt vum Europäesche Geriichtshaff, deen dat kritiséiert, mee laut Lëtzebuerger Recht am Moment kënnen nëmme Koppelen esou eng Kanner Ech kennen awer Leit, déi alleng Kanner adoptéiert hunn. Dat ass contraire zum Lëtzebuerger Recht, zum aktuelle Lëtzebuerger Recht. Also a Lëtzebuerg kennen ech der, déi. Ech weess dat, mee et ass contraire Zum aktuelle Lëtzebuerger Recht. Ech ka jo nëmmen dat soen, wat am Moment d'Gesetz seet. Ob dat elo richteg ass oder falsch oder ob dat ebe kritikabel oder net kritikabel ass, mee prinzipiell kann nëmmen eng Koppel esou eng Adoption plénière maachen. An dat ass eng ganz Prozedur, wou d'Karin sech wesentlech besser dran auskennt, well et do fir esou eng Associatioun och schafft. Jo, bon, eng ganz Prozedur. Ech mengen, et geet domadder un, datt een dohannen de Lien emol mam Kand mécht, aus deem Land, wou d'Kand hierkënnt. Ech mengen, Lëtzebuerger Adoptiounen als solches sinn zimlech rar. Dat heescht, mir schwätzen haaptsächlech vu koreanesche Kanner. Ech mengen, Vietnam, also d'Länner, wou ee kann adoptéieren, sinn, mengen ech, en plus ginn ëmmer méi reduzéiert, well d'Leit och probéieren, datt D'Kan, also d'Kanner an deem Land och eben adoptéiert ginn, wou se op d'Welt kommen. De Lien gëtt da gemaach, dann do derno hat gëtt eng ganz Prozedur lancéiert, dat heescht, ech ginn duerch eng Enquête vum vum SCAS, also d'Assistante sociale kënnt kucken, ass dee Foyer, wou dat Kand soll hikommen, dee Foyer familial, ass dee gutt, sinn d'Eltere gëeegent oder déi Koppel gëeegent, fir sech iwwerhaapt ëm dat Kand kënne richteg ze këmmeren. Muss ech bestuet sinn? Ech muss bestuet sinn, wéi de Roy elo grad gesot huet, jo. Nee, Koppel ass jo net onbedéngt, jo, bestuet. Muss bestuet sinn. Dann muss de deng ganz Situatioun oppeleeën, wéi ass et finanziell, hu mer genuch Revenuen, wat hu mer, hu mer en Haus, hu mer en Appartement, wéi ass d'Liewe vun der Famill, ass et e gereegelt Liewen, et cetera. Si schonn aner Adoptivkanner do, et cetera. Bon, dann do derno gëtt de Rapport deposéiert a wann dat alles favorablement Klappt, gelaf da kritt ass, een dat dann Kand. gëtt déi Adoptioun gesprach an dann ass et däi Kand. An deem Moment, wou d'Kand adoptéiert ass, huet et jo déi selwecht Rechter wéi e biologescht Kand, wou ech Ganz kritt genau, hunn. ganz Jo. genau. Dat heescht, dass seng Liene mat der Famille d'origine sinn total annuléiert praktesch an et kënnt bei dech an d'Famill wéi e ganz, ganz normaalt vun dir gebuerent Kand. Wéi al dierfen, mussen, sollen déi Kanner sinn? Bah, un sech gëtt et keng. Net elo soen, ech giff de Roy wëllen adoptéieren zum Beispill. Dozou komme mer nach. Ah. Also hei schwätze mer elo vun der Adoption plénière. Dat ass an sech fir déi kleng Kanner oder déi, komm mir soe mineur Kanner ze adoptéieren an ebe fir déi spezifesch Situatioun, wou s de dat Kand ebe ganz fir dech kriss, wou s de kee Lien méi hues mat där anerer Famill. Dat, wat s du ugesprach hues, dat ass déi sougenannten Adoption simple, déi a sech verschidden ass vun där Plénière, andeem s de zwou Familljen hues. Dat heescht, du hues engersäits deng Famille d'origine, do wou s du grouss gi bass, wou s de opgewuess bass, an du hues och deng Famill, déi dech adoptéiert. Du hues zwou Familljen. An, an däin, wa mer do vun Ierfrecht geschwat hunn, wéi ass dann do däin Ierfrecht als Kand? Bah, du behäls deng Ierfrechter an denger Famille d'origine an du kriss deng Ierfrechter an där neier Famill. Jo. Dat heescht, et steet näischt am Wee, datt ech de Roy géif adoptéieren? Ech wëll en elo net adoptéieren, hein. Also, an sech zwou Saachen. Dat eent, dat ass, du muss eng gewëssen Différence d'âge hunn, fir kënnen eng Adoption simple ze maachen. Dat heescht, wann Der gläichaltreg zum Beispill sidd, geet et net. An dann ass dat Zweet, déi, bon, d'Adoptioun als solches. Geet eventuell, also de Parquet huet ëmmer e Matsproocherecht, a wann de Parquet soupçonnéiert, datt et a sech eng Adoptioun ass fir zum Beispill just Ierfschaftssteieren oder esou ze ëmgoen, kann de Parquet sech dozou opposéieren. Dann ass natierlech awer nach ëmmer um Tribunal fir déi Adoptioun ze spriechen oder net. Et gëtt nach en Hindernis, Den Ehepartner vun deem, deem adoptéiert gëtt, muss d'accord sinn. An ech si wierklech net sécher, ob keen d'accord wier, datt mech géif adoptéieren. Mat den Ierfschaftsrechter, also d'Ierfschaftsrecht ass jo klipp a kloer, do ginn ech behandelt wéi e Kand, mee bei den Droits de succession, ech mengen do gëtt et eng speziell Dispositioun. Jo, bei den Droits de succession ass et an sech esou, datt s de déi Ierfschaftsrechter bezills wéi all anert Kand. Do wou d'Adoptioun net spillt, dat ass bei der Adoption simple. Wann s de adoptéiert hues, mee datt dat Kand net eng Relation oder dee Mënsch net eng eng Relation continue an denger Famill hat. Dat heescht, konkret ass et ebe virgesinn, wann eng Fra oder e Mann huet e Kand aus engem éischte Mariage an de Partner wëll dat Kand adoptéieren, dann ass dat guer kee Problem, du méchs deng Adoption simple an dat Kand gëtt ugesinn wéi en normaalt Kand an där Famill. Do wou et eben net spillt, dat ass, wann s de déi Adoptioun ebe justement méchs fir Ierfschaftssteieren ze ëmgoen. Dat heescht, dass iergend e Mënsch, deen s de iergendwou kennegeléiert hues an deen s de an däin Testament sëtz, an da sees de, Allez, komm, dass de keng Ierfschaftssteier muss bezuelen, adoptéieren ech dech nach séier mat derbäi. Dat geet net, do gëtt dann den normale Steierrecht. Wéi ass dat dann ze beurteelen? Ech denken, in fine ass et ëmmer de Riichter, deen herno och muss tranchéieren, Ass dat dote, fält et ënnert déi Dispositioun vun e Kand, wat an dengem Foyer mat opgewuess ass, an eng Relatioun hat, et cetera, oder ass et eng Adoptioun, déi just do ass, fir Ierfschaftssteier ze A wann s de déi Adoptioun, wou s de sees, wou en an där enger Famill bleift an déi aner Famill adoptéiert och, also do och, muss do en Accord si vu béide Säiten? Also ech ka lo net lo ee vun denge Kanner mat adoptéieren, wann s du net wëlls, gell? Also bei den, soulaang d'Kand mineur, also Komm mir soen, dass d'Kand ass dem enge Partner säi Kand. Soulaang dat Kand mineur ass, muss säin Papp oder seng Mamm, dee Concernéierten, och den Accord ginn. Soubal dat Kand majeur ass, brauch, ass keen Elterendeel méi dofir zoustänneg. Dat heescht, da gëtt just d'Kand säin Accord. Ok. Gutt, hu mer en Tour gemat. Hutt Der nach eppes? Ech net. Dann hoffe mer, datt dat Iech och do erëm weider gutt geholleft huet a mir gesinn eis bestëmmt erëm erëm, wann et erëm heescht vu Fall zu Fall.